Oke, jumpa lagi di channel Widi Teknisi. Oke, teman-teman. Nah, kali ini saya ada sebuah TV LG dengan ukuran 32 in dan TV ini kata yang punya kerusakannya ada bintik-bintik putih pada layarnya. Oke, nah tuh teman-teman bisa lihat. Nah, jadi kerusakannya seperti itu ya, teman-teman. Jadi istilahnya ada wet spotnya. Nah, jadi pada layarnya ada bintik-bintik putihnya. Oke okay, teman-teman, nah di sini kita akan perbaiki TV-nya, kita akan langsung saja bongkar televisinya. Dan untuk tipe televisi ini, nah ini dia tipe televisinya 32 ly LY540H. Oke okay, teman-teman, Nah saja ini saya akan bongkar televisinya, kita akan cek dalemannya. Oke teman-teman Nah ini TV nya sudah saya bongkar Nah jadi seperti ini dia dalamannya Dan sekarang kita akan lepas dulu untuk speaker-speakernya dan juga tikonnya Oke teman-teman Nah ini untuk speakernya sudah saya lepas Dan tikonnya ini juga saya lepas ya teman-teman Jadi supaya lebih gampang jadi di sini kita akan mengecek yang namanya backlight lampu LED-nya. Nah, jadi kerusakan seperti ini ada pada lampu backlight-nya. Oke, teman-teman. Nah, sekarang saya sudah balik ini layarnya. Dan sekarang kita akan buka dulu frame-nya. Nah, di sini banyak sekali mur-murnya ya, teman-teman. Kita akan buka dulu mur-murnya. Dan nantinya kita akan cek untuk lensa lampu backlight-nya. Nah biasanya kerusakan seperti ini karena lensa untuk lampu backlightnya terlepas. Jadi itulah yang menyebabkan TV ada kayak semacam white spotnya atau bintik putih pada layarnya. Oke teman-teman, nah ini untuk frame-nya sudah bisa dibuka. Nah ini dia frame-nya. Dan selanjutnya kita akan buka dulu untuk bagian dari tikonnya. Nah, sebelum kita mengangkat layarnya, kita lepas dulu tikonnya ini. Nah, ini jangan sampai kelupaan ya, teman-teman. Nah, ini tinggal kita tarik dan dorong keluar. Nah, ini sudah bisa dilepas. Oke, sebentar. Nah, di sini masih nyangkut. Oke, sebentar. Nah, ini ada lapisan karetnya. Nah ini sudah bisa lepas ya teman-teman. Oke teman-teman, nah sekarang kita akan angkat panel layarnya. Oke, nah ini kita harus lepas juga ya teman-teman. Jadi ini ada kayak semacam isolasi, namun ini juga sebagai anti statik. Ini menempel dengan ground dan panel layarnya. Nah jadi ini ada di kiri dan di kanan. Oke teman-teman, nah ini sudah terlepas. Nah sekarang kita tinggal mengangkat panel layarnya. Oke, nah ini kita mesti harus hati-hati. Oke, nah ini dia panel layarnya. Oke, saya akan taruh di tempat yang aman. Oke teman-teman, nah sekarang kita akan lanjut untuk membuka dudukan panel layarnya nah jadi kalau televisi ini kalau kita ingin mengganti baik baiknya sebenarnya cukup mudah ya teman teman karena untuk mengangkat panel layarnya juga tidak begitu sulit jadi berbeda dengan televisi yang lain yang mana kadang panel layarnya atau lcd-nya itu masih ada isolasi double tip yang menempel langsung dengan dudukan untuk panel lcd-nya jadi kalau kita tidak tahu itu sangat berbahaya ya, teman teman jadi mesti harus hati-hati. Oke, nah ini kita tinggal buka kuncian-kuncian pada sekelilingnya. Nah, ini kuncinya cukup banyak juga ya, teman-teman. Oke, teman-teman, nah ini sudah hampir bisa dilepas. Nah, ini sudah bisa terlepas dan sekarang kita akan angkat untuk pembias cahayanya dan nah tuh teman-teman bisa lihat itu lensa-lensa untuk lampu backlightnya terlepas semua ya teman-teman nah inilah yang menyebabkan TV ada bintik-bintik putihnya nah ini semuanya terlepas pantas saja ini TV-nya ada bintik putihnya teman-teman Oke teman-teman nah di sini kita tinggal memasangnya kembali dan di sini saya akan memasangnya menggunakan lem silikon tahan panas. Oke teman-teman, nah di sini kita akan langsung saja pasang lensa untuk lampu backlightnya. Dan nah ini dia lem silikonnya. Di sini saya pakai lem silikon ya teman-teman. Dan kalau kita memakai lem G itu kurang bagus ya teman-teman. Jadi ada kemungkinan satu atau dua bulan bisa terlepas kembali. Nah di sini saya memilih untuk memakai lem silikon. Oke teman-teman. Nah di sini saya akan pasang dulu untuk lensa-lensanya sampai semua lensanya terpasang ya teman-teman. Oke teman-teman. Nah ini untuk lensa lampu backlightnya semuanya sudah terpasang. Nah, kita tinggal memasang pembias cahayanya. Oke, nah sekarang kita akan lanjut untuk memasang pembias cahayanya. Nah, sembari kita menunggu lemnya kering, kita akan pasang dulu pembias cahayanya, dan kita akan pasang juga untuk dudukan untuk panel layarnya dan juga framenya. Nah, ini adalah dudukan untuk panel layarnya, kita akan pasang ya, teman-teman. Dan selanjutnya kita akan langsung pasang panel layarnya. Nah, pastikan semua kuncian-kunciannya konsen terpasang dengan benar. Jangan sampai ada yang kelupaan ya, teman-teman. Oke, teman-teman. Nah, sekarang kita akan pasang panel layarnya. Nah, di sini kita mesti harus hati-hati ya, -hati, teman-teman. Pastikan panel layarnya sudah presisi dengan dudukan panel layarnya. Jadi ini mesti harus hati-hati, jadi mesti harus presisi. Oke, nah ini saya akan pastikan untuk panel layarnya sudah terpasang dengan benar. Terang. Oke teman-teman, nah ini saya rasa sudah uh, pas dengan dudukan panel layarnya. Nah, di sini saya akan bersihkan juga untuk panel layarnya. Di sini saya menggunakan lap kanebo. Jadi, lap kanebo nya jangan terlalu basah ya teman-teman. Dan selanjutnya kita akan pasang untuk uh, bagian dari tikonnya. Nah, ini memasangnya cukup gampang juga teman-teman. Ya, Jadi, ini dipegang oleh dudukan karet. Jadi kita tinggal dorong dan tarik ke atas. Nah, ini sudah terpasang. Oke, teman-teman. Nah, sekarang kita akan pasang frame-nya. Nah, dalam pemasangan frame ini mesti harus hati-hati juga ya, teman-teman. Karena frame-nya ini terbuat dari plat besi. Jadi ini bersinggungan langsung dengan panel layar. Jadi kita mesti harus hati-hati. Oke teman-teman nah ini sudah terpasang dan selanjutnya kita tinggal memasang murmurnya jadi ini dikelilingi oleh murmur -mur. jadi kita akan lanjut untuk memasang murmurnya Oke teman-teman nah ini untuk ikonnya sudah saya pasang dan sekarang kita tinggal pasang speakernya Oke, nah ini semuanya sudah terpasang. Jadi saya pastikan lagi untuk kabel-kabelnya sudah terpasang dengan benar. Oke, nah sekarang kita akan testing sebelum kita tutup semuanya. Oke, nah ini kabelnya sudah saya colokkan dan... Oke, sebentar. Nah, tuh teman-teman bisa lihat. Nah, ini TV-nya sudah hidup, teman-teman. Dan ini untuk white spot-nya atau bintik-bintik putihnya sudah hilang. Oke teman-teman, nah ini saya akan langsung saja tutup dan rapikan Oke teman-teman, nah ini TV-nya sudah saya tutup dan rapikan Dan ini TV-nya TV juga sudah selesai diperbaiki Nah jadi penyebab bintik putihnya itu karena lensa untuk lampu backlight-nya yang terlepas Oke teman-teman, nah mungkin itu saja yang bisa saya bagikan kepada teman-teman Nah, bagi teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa untuk di-subscribe, like, share, dan komen. Dan bagi yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih banyak, teman-teman. Oke, teman-teman, sekian video dari saya. Semoga sangat-sangat bermanfaat, dan terima kasih.